Mga patos kan chichiria asin dulce, zero gastos na materyales para sa Christmas decorations kan sarong residensya sa Ocampo, Camarines Sur. Paggamit in recyclable material sa mga pandekorasyon sa harong o mga opisina. Hurot man na maiharas kan lola na nagigibo kaini. Uyan istorya ni Jessica Kalinog. Sa luwas pa sa nakanharong na ini sa Barangay Hanawan, Ocampo, Camarines Sur, mahihiling naan kakaibang mga dekorasyon na sa haryo garuman sa naordinaryong garland. Alagad when you take a closer look, gibo palan sa mga patos kan chichiria, tsokolate asin dulce. Ang nakaisip ka iyan ang 63 anyos na si Lola Paz na every Christmas, mauot ang maniba-ibang Christmas decoration. Mayong gulping gastos, ma'am. Ayun mga kinakanan ng sitsiriya kan ano, kukuunong ko iyan, pupurunasan ko, tapos mayo, makaning ano. Pag halimbawa, maraot, okay lang, mariribayan mo. Pero kung magpapurabakal ka kaya, ma'am, every year, parehas mabarakal ka kang mga arog ka ini, human giraray. Pakatapos malinigan ang plastic na patos, saka na inipigugunting ni Lola Paz. Pigtiklop nin makapirang beses, asin saka na piglock. Sa laugkan sa indang harong, apwera pa sa Christmas decorations, may mga nakadukot man sa lanob na artwork ni Lola Paz, nagibo man giraray sa mga plastic waste. Igwa pa nga ni chandelier na 100% made of plastic. An parolma na sa iyang ginibo, pinakiulay na ilaag sa indang barangay chapel. Kadakol man ang nakakaapresyar sa iyang mga gibo, alagad ang mga obrang ini ni Lola Paz, not for sale daa. Ako dahi ako nagpapabakal kasi sa kapagalan lang dahil nindo mababayadan. Okay, tuturuan ko kamo kung paano ang paggibo, tapos kung ano ang idea man nindo, mailuwas nindo, mai-enhance nindo. Sarong paagi man nga ni Daini, nganing mainaanaan mga plastic na basura na nakawarak sana sa mga gilid-gilid. Padalaganon sana ang imahinasyon, syertong magkakaigwanin importansya ang mga bagay na huna ta, mayo na ninhalaga. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.